Ev komîte di sala çûyî de Umem Mutehîdê biryarek derxist li ji her hêzên ser erda Sûrî re ku qaîde di beyanat ava bikin ji bo van kesên ku wendayî em nas bikin. Li ser vî esasî Rêveberiya Xweser bersiv da ji bo vê komîteyê ava bikin ji bo ku em nas bikin kesên mefqûdîn çend in li ku in. Me dest pê kir me em ana qaîde di beyanat hazir dikin ji van mefqûdîn ser nav û datayê wan de. Û me komîtê xwe ava kirin heşt komîtê fir'î hene. Li Qamişloyê, li Hesekê, li Minbicê, li Tebqayê, Reqayê, Dêra Zorê, li Şehbayê. Bes di halê hazir de komîta Hesekê, Qamişlo û Reqa nih dest pê kirine ji dehê heyva didya de. Ew bi xwe di her derekê de di vê dinyayê de şer û pevçûn hebe li ser erdê wê wendayî çêdibin. Dosya wendayî ji dosyê herî girîng in. Divê ku mere li ser bisekine û nûser ku malbat werin wexta serdana van komîteya bikin tenê bes ku nav hebe dîroka gijê wenda bûyî kînga ye. Ev malbat dişikin in û kî li piş va wendayiyê zarokê wan in. Li her derekê herêmê ku lê şer çêbûne, êrîşê DAIŞ lê çêbûn, êrîşê Tirkiyê lê çêbûne, wendayî çêbûne. Henin ji va wendayiyana jin in, zilam in, zarok in. Di halê hazir de ana em nih dest pê dikin, em nava distînin, em datayê wan distînin. Fe em nikarin bêjin inu ev hejmar ev qas jin hene, ev qas zilam hene, ev qas zarok hene. Ana wek me me di destpêkê de jî got mefqûd wendayî bi aliyê qanûn de ev kesê ku malbatayê tişkî li ser wî nizane ev demek dirêj malbatayê tişkî li ser wî nizane ev tê bi hukmil mefqûd xelas ev ya însan mefqûd e. Gava me yekê em qaîde di beyanat çêdikin. Di gava didiya de em ê bihewlîn û nas bikin ev ê wendayî li ku ye ji bo malbatê wan. Ana hinek mefqûd hene li cem dewletê ne, li cem DAIŞ in, li cem dewleta Tirk in. Em nikarin bigihên her kesî. Fe divê teawun hebe ji bo em nas bikin cihê van mefqûdînan e li ku ne. تاريخ الفقدان ما تعرفي خالتي مو؟ ها؟ لما انفقد تاريخه ما تتذكري. والله ما اعرف تاريخه. هلا انا كتبت انه هون 2014. إيه هذا هو بس بس باليوم والشهر ما تعرفي. لا والله ما اعرف. يلا مو بنت اخوه هذا رقم اعطته. تمام ايش يصير معنا نتواصل. قصة ابني ما اعرف لهسه انا ما بعرف. مناطقنا احنا. بعدها ب7 اشهر ابني خذوه ما اعرف وين ودوه. ابني وين ودوه ما بعرف. ما خلت منطقة ما دورت وصلت العامودة. العامودة وصلت، حتى الزهريات وصلت، للكف الاسود وصلت، الديريك وصلت، ابني ما يفعل يعطوني عنه نتيجة. اسمه حواس فلاج نجم. العمر فوق ال40. من انقضب صار له 10 سنوات. لا يقولوا لي مستشهد وما بعرف وين اروح. هسه انا لما قالوا لي عاد على هين على المكتب هذا جيت على المكتب هذا. والله لو مستشهد يا حلوه على قلبنا، مو احسن من البيت ولو احسن من الارض ولو محسن كل شيء، حتى ابوه انجلط ومات والله من وراه. ابني وين راح؟ ليش ما يعلموني يقول مستشهد؟ هو احسن من هالشباب؟ مو احسن من هالشباب، كلها راحت، راحت نسوان وراحت اطفال وراحت شبابات ما ليش نريد نموت وراه؟ بس يعطوني نتيجه عنه. نسمع يقول ذبحوا ناس، علقوا بيوت ناس، احنا بيتنا راح. والله العظيم بيرنا بير بير عشان عليه القطاس ما حتى اردموه زاد بالحجر. يا ربي ما نعرف وهم ابني راح وراه ما اعرف.